2. marts suli iisaqanngilanga. Ullut iisinnginniarfimma 38-issaani Diaavulup ajugaaffiginiarsarilerpaanga. Jun Jiisusi ulluni 40-ni iisinnginniarnikuuvoq. Qanoq ilillutit illit taassumunnga kiffaallutit qaangissaviuk? Jiisusimi sivisunerusumik iisinnginniassavit? Ajoqersortit qaangerniarpiuk? Erniinnaq nuissallusooq taartup uummatiga ulikkaarpaat. Aatsaat taama ilungersortigalugu misigilerpunga. Anersaakkut sakkortoorujussuarmik akiuutilerpunga. Allaanngilaq anersaapilivi 1000-illit ataatsikkut saassukkaanga sakkortusinnaanertik tamakkerlugu. Tunniutiinnartutut sapiissuseeruttutullu misigivunga. Timikkut isumakkullu sanngiingaarama allaat imminussallunga eqqarsarpunga. Sivisoorsuarmik oqalunnikuunnginnama qinunialerama paasilerpara nipiga isussunnerinnanngorsimasoq. Aperivunga: Guuti qanoq iliussaanga? Naalagaq oqanngilaq. Nalunngilarami paarigaanga. Apereqqippunga: Naalagaq Jiisusi, sooq taamatut saassunneqarnera ajornartinngiliuk? Qinnuigaakkit anersaara tigujuk. Unnuaq naallugu akiuutereerlunga Guutip saavani sassarpunga oqarfigaangalu: Ilisimavakka suliatit. Matumik allap matusinnaanngisaani mappiuppakkit. Nalunngilaralu nakuitsuusutit, taamaakkaluarlutilli oqaasera aalajangiussimagit ateralu miserratiginagu. Johannesimi saqqummersitat kapitali 3 vers 8 taama allassimapput. Oqaatsikka taakku tusarakkit uummatiga nuannaarnermik ulikkaarpoq. Allaanngilanga nukappiaraq angutaata nukappiarapilunnut ikiorniarlugu aalajangeqqammertoq. Aap, Naalagaq, suliakka nalunngilatit, nillerpunga. Guutip nipaa kallertut qilammeersitut nipeqarpoq. Qissaserpungalu. Tassanilu sakkortuumik takorluuilerpunga. Takuakka isaaffiit arlallit savimminiusut tulleriiaarlutik ammartut. Inuppassuit arnat angutillu nunanit assigiinngitsuneersut qalipaatigissaartunik atisallit Naalakkap saavani pallorfiginnipput. Uummatiga qaamanermik nakuussusermillu ulikkaarpoq. Guutip nuannaarnerup anersaavani tunivaanga. Takorluuininni nipituumik Naalakkamut erinarsorpunga. Naalagaq unnersiutigissavara inuunera tamaat, Guutiga erinalimmik unnersiutigissavara inuutillunga. Tussiaatit 146 versi 2 taama allassimapput. Takorluuinera ingerlaqqippoq. Nukappiaqatullu inuunera saanni saqqummerpoq. Allaanngilaq saangoq illuartinneqartoq. Takusinnaalerlugu Guutip inunngoruamali imminut qaaqqusimagaanga takorluuininni oqarpunga: Naalagaq, anillassimanngilanga iivangkiiliu oqaluussissutigalugu. Massakkorluinnarluunniit matu ammaraluarukkit sanngiinnermut paanngorlungaluunniit anisinnaanngilanga. Naalakkalli uanga pillunga piumasani allassimaffiit marluk atorlugit saqqummersippaa. Guutimmi saammaannermi tunissutini qaaqqusissutinilu peqqissimissutiginavianngilai. Paulusi Romamiunut allagai kapitali 11 versi 29 taama allassimapput: Ilumut, ilumut oqarfigaassi: Uannut uppertup uanga suliakka, allaammi taakkunannga annerusut aamma suliarissavai, uagami Ataatamut aallassagama. Iivangkiiliu Johannesip allagai kapitali 14 versi 12 taama allassimapput. Naalakkap uummatinni anniaatikka tarninnillu taaq peersippai. Nuannaarnerup uummatiga innertut uumassusilittut ililluni immerpaa. Soorlumi taartup qooruatigut ingerlasimallunga Naalakkallu makitatiinnarsimavaanga iisinnginniarnera nangippara. Diaavululli niaqora eqqarsaatinik nuanniitsunik immertuarsinnarpaa. Toquguit kia ilaquttatit isumagissavai? Guutit sumiippa? Sumiginnaramitit toqumut tunniullutit? Eqqarsaatinnullu tamakkununnga illuatungiliunniarlugit Guutip oqaasii eqqarsaatigaakka soorlu ukua: Nuannaapiliutigeqinanga, akeraasutit, orlusimagaluarlungami makeqqissaanga, taarsioraluarlunga Naalagaq qaammaqutigissavara. Naalakkamut ajortuliorpunga, qaamaneralu atortariaqarpara. Eqqartuussivimmi taassumunnga illersorneqareerserlunga naapertuilluartumillu pineqareerserlunga. Qaamasumut pisissavaanga naapertuilluarnera takusinnaaniassagakku. Mikap allagai kapitali 7 versi 8 9-lu taama allassimapput. Delingip nulia ima nangippoq: Uiga tigusaasimalermat qatanngutit arnat angutillu Amerlasuut ullut tamaasa ikiortalerpaannga. Soorunami uima parnaarussivimmiinnera oqimaatsorsiutaaqaaq. Uanga naartutillunga. Uppertulli nammaakkalusooq oqilisippaat taarsiornarpallaarunnaarsillugu. Illoqarfimmiullu uppertuunngitsut malersortuarpaannga. Uangali soqutiginnginniaannarpakka. Yun Wuyangimit Nanyangimut nuunneqarpoq. Politeeqarfimmi qaammatini arfineq-pingasuni naalliutsinneqarpoq. Tusakkavut malillugit pineqaatissinneqarnissamut periarfissai marluupput. Toqumut pillagaaneq inuunerluunniit naallugu parnaarussaaneq. Allaallu qatanngutaq oqaluppoq toqumut pillagaaneq inuunerluunniit naallugu parnaarussaaneq. Pinerluutai ima ajortigisut allaat toqumut pillagaanermik kinguneqarsinnaallutik. Kristumiut parnaarussaanngitsut tusarsimavaat Yun assut naalliuttoq. Kisiannili Naalakkamik tatiginnilluinnarluni. Inuillu parnaarussavimmut pulaarsinnaatinneqartut tusartarsimavaat parnaarussivimmi anguteqartoq tupinnartuliortumik. Nerisaqarani imigaqaranilu inuusumik. Illoqarfimmilu inuppassuit taanna oqaluuseraat. Ilagiinnut illuni katerittartunut ilaasortarpassuit ulloq unnuarlu iisinnginniartuarput uigalu qinnullugu. Taamaatsillugu ilagiit amerliartortuarput akuttunngitsumik tupinnartuliarsuarnik nalunaaqutinillu pisoqartarpoq. Tuusinterpassuit Kristusip timaanut ingerlanneqarnerinik kinguneqartunik. Diaavulup ilaquttakka aqqutigalugit ussiiniarsarivoq. Aninga nulialu takkupput inallungalu avissasunga allamillu uinillunga inuusukkallarninni. Allanittaaq aveqqusisunit tatineqarpunga. Pingaartumik isumaqarnarsimmat Yun toqunneqassasoq. Tusaajumanngilakka-li. Kinamiut palaserpassuit iivangkiiliu pillugu parnaarussaatillutik nuliaminnik killuutigineqartarsimapput. Qatanngutillu ilaata Lip ukiorpassuarni parnaarussimaneqartussanngorluni eqqartuunneqaataa atuarneqarmat nulia nikuissimavoq oqarlunilu: Angummit uuminnga avinnissara qinnutigaara. Uanga taamaakkusunngilanga. Yunilu ima nangippoq: Qulequtaq: Innikkut misiligaaneq. Tamatigut annikilliortitaasarpugut mattunneqaratali. Nalornisarpugut neriuutissaaruttarnatali. Qinugineqartarpugut ilaginnaannanngisaannarlutali. Orlutitaasarpugut suujunnaarsilaanatali. Tamatigut timitsinni attatariuarparput toqu Jiisusip atugaa, Jiisusip inuunera aammattaaq uagut timitsinni saqqummeqqullugu. Paulusip Korinthimiunut allagaasa aappaanni kapitali 4 vers 8-miit 10 ilanngullugu taama allassimapput. Iisinnginniarninni timiga sanngiippoq. Tarningali eqeeqqavoq, Naalagarlu tatigiuarpara. Nalunngilarami saammaannera uannut naammattoq. Guutip uannut oqaaserisimasaa pissutigalugit ullut 40 sinnerlugit iisinnginniarpunga. Guuti qinnuigiuarpara ilaquttama ilagiisima nunama uangalu isumakkeerfigineqarlutalu saammaanneqarnissatsinnik. Akuttunngitsumik Tussiaatini 123-mi versi 1-2 issuartarpara. Imaappullu: Isikka aarlortippakka ilinnut, qilammi ineqartutit. Soorlu inussiat isaasa malittarigaat Naalakkamik assaat, inussiallu arnap isaasa malittarigaat Naalakkami arnap assai. Taama isivut sammipput Naalakkamut Guutitsinnut taassumunnga saammaatserluta. Tassa taama allassimapput. Taamaalillunga iisinnginniarsinnaanissannik kissaatiga Guutip akueraa. Taavalu anersaakkut sakkortuumik akiuutilerpunga. Taamatut misigisaqarsimanngisaannarpunga. Nassuiassavara Naalakkami sinnattortinneqarlungaluunniit takorluuisinneqaraangama qanoq pisarnersoq. Akulikitsunik pisanngilaq. Aatsaalli Guutip pingaarutilinnik paasitinniaraangaminga taamatut misigisaqartittarpaanga. Takorluukkakka tamarmik naatsuaraasarput soorlu sekundit ataaseq marlulluunniit. Assilisamik anersaakkut tarnikkullu sivikitsuaqqamik takutinneqartarpunga. Kisiannili ima uummarippasitsigisarpoq: qularutissaanani Naalakkaminngaanneersoq. Kristumiusutut takorluukkanni sinnattunnilu inuusussaanngilagut, taamaattunillu ujarlertussaanata. Taamaallaat Guutip oqaasia malinniagassaraarput Jiisusillu kiinaa ujassallugu. Kisiannili tamakkunatigut Guutimik oqaluffigineqarnissatsinnut ammasussaavugut. Tamanna kissaatigippagu takorluukkat sinnattulluunniit uatsinnut tunniunneqartut Guutip oqaasianut naleqqunnersut paasiniarluartassavagut. Guutimi oqaatsini assortorlugit iliuuseqanngisaannarpoq. Testamentitoqqami testamentitaamilu Guuti sinnattutigut takorluukkatigut oqaluttuartarsimavoq, massakkullu piffissami kingullermi pisussat Biibilimi imaassasut nalunaarutigai. Tamatuma kingorna ima pisoqarumaarpoq: Anersaara kuiumaarpara inunnut tamanut, ernisi panisilu siulittuissapput, utoqqartasi sinnattorumaarput, inuusuttortasilu takorluugaqarumaarlutik. Joelip allagai kapitali 3 vers 1 taama allassimapput. Ukiut ingerlaneranni Naalakkamik takorluukkanni sinnattunillu tunisinerani ataasiaannanngikkuma marloriaannarlunga uissatillunga takorluugaqarpunga. Pisoq piviusorpalulluinnartoq. Qamuuna takunagu isinnik takusara. Taamatullu takusaqarpunga isiginniarnerma ulluisa 40-ssaanni. Takuara sioqqat persernerat inoqajuitsumi qaffakkiartortoq. Nassatarai milugissat pulateriaarsuit skorpionillu millionilikkaat. Anorersuup illuma qalia tingippaa, tunngaviali ataannarpoq, naak qalia tingitaagaluarlunilu qarmai qulloraluartut. Uumasorsuillu taakku saassuppaannga, taamaalinerani allamut saappunga arnarlu atortittartoq takulerlugu. Atisani atataajarpaa qimaaffigeqqullunilu oqarluni: Paatsiveruppunga, illuatungaatigut uumasorsuit uannik kapisiniartut qimarratiginiarsaraakka, illuatungaatigullu atortittartumut ornigukkusunnanga. Qanoq iliornissara eqqarsaatigilerpara, taava anaanaga takkuppoq, kiinaa eqqissisimarpalulluni qungujulavoq. Asannippalullunilu oqarpoq: Ernera, nallapallanniarit. Iffiarujussuarmik tunivaanga oqarfigalungalu: Ernera, neripallanniaruk. Uumasorsuit saassutariuarpaannga, anniaatikkalu sapilerakkit suaarpunga: Naalagaq, ikiunnga. Takorluuininni qaatutsippaanga, malugilerpara unnuaqeqqareersimasoq sulilu parnaarussivimmiillunga. Takorluugaq taanna sivisuusaangaarmat isumaqarpianngikkaluarpunga takorluugaasoq. Unnuarlu taanna Naalakkamik sinnattortinneqarpunga, taanna naatsuinnaavoq paasинngilaralu qanoq isumaqarnersoq. Imminut takuvunga kissumiarneqarlunga inimut qaqortumik qalipassimasunik eqqunneqarlunga. Oqorutit qaliinik qaqortunik avatangersimaneqarpunga. Angutillu qaqortuinnarni atortup oqarfigaanga: Oqorutit qalii attukkit. Taamaaliorama oqorutit qalii assaat inaannik aaginnarnik peqalerput. Taamaattoqalernera paasinngilara, assakkami aaginnaanngillat. Iterama taanna qanoq isumaqartoq naluara. Nalunngilarali piffissanngorpat Naalakkap qanoq isumaqarnerani paasitikkumaaraanga. Qatanngut Li saninni sinittoq attorpara isussuffigalugulu. Aqagu apersorneqaqqittussaavunga. Jiisusilu pillugu suli naalliunnerusussaallunga. Qinnussinnaavinga, qatanngut Li qatimaluinnarpoq sinileqqillunilu. Aqaguani nalunaaqutaq qulingiluap missaani oqartoqarpallattoq tusarpara: Yun, anissiuk! Namminermi anisinnaannginnama. Li kristumiuvoq allamik isumataaqqammersoq. Siornatigut nakuusersuullunilu ujaajaasuusimavoq soqutigittaatsoq. Taanna suliakkerneqarsimavoq nakkutigeqqissaassagaanga qanorlu iliornikka tamarluinnaasa nalunaarutigisarlugit. Sivisuatsiaamik ininneereerami malugilerpaa kristumiut palaserigaanga. Takusinnaavaa inuuninni siunertaqarlungalu iisinnginniarnini Guutimik uummateqartunga. Takusinnaavaalu ajoqersuinittut inuusunga pinerluttuunangalu. Ullut arlaanni parnaarussiviup initaanukaakkaminnga isussuffigaanga: Massakkut Jiisusi upperilerpara. Taamanernillu qatanngutigilerpara asannittoq. Apersorneqartinnanga Naalagaq saninniittoq malugaara. Tamanna nakussassaatigalugulu nuannaarutigaara. Soorlu tussiaasiortoq allattoq. Naalaga takkunniitittuaannarpara. Taanna talerpimma tungaaniippoq, patiaalernavianngilangalu, taamaammat uummatiga nuannaarpoq tarningalu qiimmattarluni. Tussiaatit kapitali 16, versi 8, 9-lu taama allassimapput. Guutip saammaannera eqqarsaatigeqqissaarnerujartortillugu uppernera alliartorpoq. Qatanngut Lip kissumiartillunga nipaatsumik qinnuppaanga. Oqarfiginikuuarami sakkortuumik misiligaangaluttuarlunga. Politiip naalakkerpaa saninnit issiassasoq utaqqillunilu. Ullormi tassani politiit takornartat marluk takkussimapput apersussallunga. Oqalukkumanngilanga, sequnngingaannarpunga natermilu nalallunga. Angutip aappaata isimmippaanga suaarlunilu: Yun, ullumi oqalussaatit. Aappaatalu pinngitsaalillunga isikka uisippai oqarlunilu: Yun, qinerit, inuit ilittut ittut sunnerniarlugit assigiinngitsunik periuseqarpugut, oqalukkumanngikkuit oqalutsissaqqaarpatsigit. Tamatumuuna atortunik assigiinngitsunik nassarsimapput. Soorlu iperaatanik kalunnernillu. Politeeq alla aggerpoq qupinnguallatsitsissummik nassarluni. Taava sakkortunissaa tamakkerlugu sakkortusisinnarlugu kiinnakkut, niaqqukkut timikkullu assigiinngitsutigut qupinnguallatsimmannga timiga tamarmik annernartumik qallerneqartutut ippoq. Allaanngilaq qarsut tuusintillit uummatinnut kappussuunneqartut. Anersaallu illernartup allassimaffinni pingasuni tunivaanga. Erloqisitaavoq naalliutitaallunilu, qaninili ammanngilaa. Soorlu savara toqukkiartorneqartoq, soorlu sava kissarneqartilluni nilliallanngitsoq, qarni ammanngilaa. Esajas allagaat kapitali 53, versi 7 taama allassimapput. Aamma: Tamatumunngami qaaqqusaavusi Kristusi aamma anniartitaammat ilissi pillusi maligassamillu qimatsivigalusi tumini atuarlugit malinnaaqqullugit. Petrusip allagaat siullerni kapitali 2 vers 21 taama allassimapput. Aamma: Pilluarpoq inuk misilinneqarnermini pinertusaartoq. Misilinneqarnermini attakkuniuk piumaaramiuk ajugaasumut niaqorusiussassaq inuussutaasoq Guutip asasaminut neriorsuutigisaa. Jaakup allagaat kapitali 1 versi 12 taama allassimapput. Naalakkap naalliutitaaninnut akiuussinnaanissannut oqaatsimigut pissaanermik tunivaanga. Paasilerparalu naalliutit suulluunniit atugassakka suunngilluinnartut Jiisusi uanga pillunga naalliussimaneranut naleqqiullugit. Anniaatinillu ima ingasatsigisoqanngitsoq Jiisusimik paasineqarsinnaanatik. Palasiuneqanngilagummi qajannassutsitsinnik naakkinnissinnaanngitsumik, kisianni tamatigut uatsitut usserneqarsimasumik ajorteqanngitsumilli, taamaattumik nakimanata sassarniarta saammaannerup issiavissaarsuanut nallittorneqaqqulluta saammaanneqaqqullutalu piffissaq eqqorlugu ikiorneqaatissatsinnik. Hebræerinut allakkat kapitali 4 versi 15 taama allassimapput. Naalakkap anniarnissaraluattut anniarsinnaatinngilaanga. Politiit assakka isikkakkalu tumaqattaarpaat qupinnguallateqattaartuarlungalu isima sinaatigut, qanerma sinaatigut, siutikkut allatigullu pussuarpaanga. Oqalukkumanngittuarsinnarpunga. Tassaaginnarpunga ameq saanerlu toqulersoq, nikissanani natermi cementiusumik nalasoq. Politiip aappaata paasilerpaa periusertik iluaqutaanngitsoq, taamaattumillu qajassuarluni aallartippoq. Uatsilaaq periarfisseqqippakkit. Naalakkersuisunut pinerlussimanitit nassuerutigigukkit ullumi angerlartissavatsigit. Tre Cell Kirkimut ilanngukkuit aamma maani siulersuisunut ilanngutissavatsigut. Aamma ikiortivit pinerluttuliorsimanerisaat paasiniarunnaassavagut isumakkeerfigalugillu. Isimmeqqippaanga aperigalungalu: Yun, tusaavit? Neqeroorutikka akueraagit erniinnarluinnaq akinnga. Akissallunga qanera ammarnialerlugulu atortittartumik uannik isumannaatsumik inissiiniarluni ussiiniartumik takorluukkanneq eqqaasinneqarpunga. Taava anersaara timinni qimagutitinneqarpoq. Kingumullu pulateriarsuit skorpionit milugissallu uannik saassussisut nunamillu nalatillugu toqutsingajattut pillugit takorloorsimasaannut utertinneqarlunga. Paasilerpara sooq unnuaq kingulleq Guutip taassuminnga takorluuisissimagaanga. Politiit ajugaaffiginiarlunga peqqarniillutik misiligaagaluarput taavalu ussiiniarlutik Naalakkalli tamakkunannga akiunnissannik ikiorpaanga. Paasigakkulu ilungersornertik iluaqutaanngitsut qatanngut Li peqquaat initsinnukaateqqullunga. Taava angut pualassooq qaqortuni atisalik inimut iserpoq paarsisunullu sisamanut uannik ingiaqateqarsimasunut oqarluni: Yun misissornerani kisimiilaarlanga. Animmatalu nakorsaq taanna oqarpoq: Yun, oqalukkumanngikkuit uanga oqalutsissaqqaarpakkit. Qungujunnera ajorpaseqaaq. Kapuuti uuma oqalukkumallersissavaatit. Paarsisut iserteqqinneqarput. Talikka nissukkalu siaartillugit siniffimmut aalajangerpaannga. Taava assakka qisuminermut qaavanut siaartippaat. Nakorsaallu kapuut angisooq sassimik normulik taskiminit ammuppaa. Kulloralu aallarniutigalugu kukimma ataatigut kapisaqattaalerlunga. Qanoq eqqartorneqarsinnaanersoq naluara, kisianni aatsaat inuuleramali taama anniarnermik akiugassaanngitsigisumik misigisaqarpunga. Nipituumik nillianngitsoorsinnaannginnama nilliavunga. Annernartorujussuup timinga aqqusaarpaa ilisimajunnaartarlungalu. Ilisimaqqittarpunga. Nalulluguli timinniinnerlunga timinniinnginnerlungaluunniit. Nakorsallu qiterlera tikikkaalu Naalakkap ilisimaajunnaartippaanga anniaammik misigisimajunnaarsillugu. Ilisimaqqikkama assakka inussakkalu malugisaqanngillat, timigali tamarmi sakkortoorujussuarmik annernarpoq. Qiianaraluaqisut timinga kiammik nillertuinnaavoq, oqorutillu qalii aanginnaat pillugit Guutip sinnattortitaa paasilerpara. Kingusinnerusukkut qatanngut Lip oqaluttuuppaanga qanoq pisoqarsimaneranik nalusimallugu. Inip silataani utaqqeqquneqarsimavoq, nakorsallu naalliutsitsilerami suaarnera tusarsimallugu. Yun Guutip orninniaruk sianiissutsit nassarlugu. Yun Guutit orninniaruk sianiissutsit nassarlugu. Uumasutullu ikilerneqartutut ilillunga nilliarpalulerama allatut ajornartumik qinnutiinnarsimavaanga. Inigisatsinnik uteqqikkatta parnaarussat allat tamarmik paaserusuppaat susoqarsimanersoq. Qatanngut Li natermut paluinnarluni qiavoq, imminullu naalakkersinnaalerami susoqarsimanera oqaluttuaraa. Nalligerrappaannga allaallu inupiluunerpaat qullilillutik. Guutili qutsavigisarpara. Misilinneqaatit tamakku akiorsinnaatissimammagit. Nalunngilara Guutip inuit taakku ajortut atorai imminuinnaq eqqarsaatiginerma qaangertinnissaanut. Ilinniartippaanga misilinneqaatitsigut nikalluivillunga imminik tatiginniinnartarnissannik aammalu Guutip qitornaanik periuseq eqqortoq atorlugu asanninnissaannik. Naalliutitaanerup tamatuma kingorna tussiaatini 102 versi 4-5-ilu ima allassimasoq malillugu Daavitut misigisimavunga. Putsutummi nungujartortutut ullukka saanikkalu innertut kissarusupput. Uummatiga parnguppoq. Ivikkatut toquliortutut nerinissaraluunniit sapilerpara. Tussiaatit 102 vers 4-5-ilu taama allassimapput. Politiit nakorsallu kaporlunga isimmissarlunga qupinnguallatsittaraluarlunga anguniagartik angunngilaat. Kamattorujussuuppullu. Ullullu marlussuit qaangiummata pilersaarummik allamik nassaarput. Ullaakkut parnaarussiviup isaaffissui ammarneqartut tusarpakka, angutit ilaata igalaakkut alakkarterluni takuai isumannaallisaasuneersut angutit marluk atisarissaartut takkuttut. Taakkulu paarsisunut naalakkiipput: Yun annissiuk. Taakkulu qatanngutit Li peqquaat tippimik poortorsinnarlunga aniseqqullunga. Silataaniippoq motorcykelip saneraatigut ilaasuni inissartalik Nanyangimi napparsimaviliaanneqarnissannut piareersimasoq. Tassanilu nakorsap misissoreeraminga oqarpoq: Yun nappaateqanngilaq, kisiannili imermik amigaateqartorujussuuvoq, taamaattumik taqaasigut silarngilerlugu imilersortariaqarparput. Napparsimasuni paarsisut ilaata imilersuutit marluk silarngilerlugit piareersarpai. Sequnngerpunga assiliisaqattaarpaluttorlu Tusaallugu napparsimasunik paarsisup talera misissoraa taassumalu nakorsaq oqarfigerpallappaa: Salungaarami taqqanik nassaarfiunngilaq. Kapuut talianut kapputiinnarniaruk. Tusagassiortunut TV-liortunullu nakorsaq napparsimasunillu paarsisut piviusuusaartitsipput. Taqqannik nanisisinnaanngittuaannaramik. Torsuusami siniffiga ilanngullugu anisiinnarpaanga. Inuillu sanioqquasut narruginnerpasillutillu isigisarpaanga. Takunnittut tamarmik mitaatigaannga mitaarput ileqimisaartorlutillu. Naalakkamut isumagisassanngortippoq. Taassuma aniguisilliuk iluarisarigamiummi annaanniarliuk. Tussiaatit 22, versi 8-9-lu. Taama allassimapput. Naakkinarpasillungalu ilalernanngippasippunga, soorlumi apustili Paulusi oqartoq. Isumaqarpungali Guutip uagut apustiliusugut nikanarnerpaanngortissimagaatigut. Soorlu toqutassanngortitat silarsuarmummi. Inngilinullu inunnullu isiginnaagassiaannanngorpugut. Ajortumik oqaluuserineqartaraangatta inussiarnersumik akisarpagut, silarsuarmi eqqakkatut ilivugut, tamani pukutut isigineqarpugut manna tikillugu. Paulusi Korinthimiuni allagaasa siullerni kapitali 4, vers 9 aamma 13 taama allassimapput.